tağı da tattık tängir tanrıstan, saqta Quday sürünüz jağılıstan. Allah'ımın özü koldap korgap tursa, tartınatın bizimiz al ırıstan. Öy ölüğünün aspanında ışıp jürgen aqındardın aumaydı bergustan. Жырына ақындардың қаныңыздар ағарғанды ішкендей ағыдыстан. Өй, ассалаум ағалейкім әлеуметім, еділменен жайықтың жағасынан, жап жасыл Орал деген қаласынан, байтақ жатқан батыстың даласынан. Көңілім бар сендерге алып ұшқан. Өй, Ғұмар Қараш Қуанай Қамаридин, кәкімдердің елінен сәлем бердім. Абдолла Жұбан Қадыр Ақұштап бар, ақындардың елінен сәлем бердім. Ер Сары Ермахамбет, Ер Тарғын бар, батырлардың елінен сәлем бердім. Аттарынан жүретін әр дұшпан. Өй, шығыстан шыққан күнде батыстағы ақ найзаның ұшына шағылысқан. Сын бостандықтың балауына жолында дүния дәулет бәрадыра. Асыл домбыра тұр төрімізде. Қараттық қазақия алабына телеарнада ән мен күй ойнамаса заманның ұшырайды зарарына. Ассалаум ағалейкім ақ құрдасым Құдайым құт жаудырсын қадамыңа. Аман есен келдің бе Ақтөбеден желдеп жетісу жақтың самалына. Өзіңді көрмегелі көп болыпты көзім жетті басыңның аманына. Хабар агенттігіне көп рахмет, Қарасқан бауыржанның қалауына, хабарласпай жүрген ақ құрдасымды алып келген айтыстың алаңына. Өй, әйтпесе барайын деп отыр едім, сен іздеп бармысың бауырым хабарына. Өй, жүйріксің алған топты жарып жүлде, бағыңмен қатар шапсын бабың бірге. Мен Орал, сен көрші Ақтөбесің, көршіңнің терезесін шағып жүрме. Ақтөбе мен Орал ол тел қозы ғой, екеуінде тарих пен тамыр бірге. Алаш орда құрылды жымпитыда, қазақтың қара бұлты қалың күнде. Ойылда уақытша үкімет орнапты ғой, қарсы алған азаттықтың таңын бірге. Сары Шоңай би жатыр Ақтөбеде, Сегізбай биде айтқан дат төреге, пана болып еліне ауыр күнде. Арыстан деген батыр қобдадағы, сырыммен жеген жұрттың қамын бірге. Сырымға 800 қол әскер берген, шайқалтуға хандардың тағын бірге. Біз осы бабалардың ұрпағымыз Жәнібек бауыржанды бауырмынды. Биіктен төмендемей сөйлегейсің, ұқсасын жігіт тауға ару гүлге. Айтысудың іреті осы екен деп, төрімде етігіңмен шауып жүрме. Өй, бабаларымыз бір-біріне қол бергенде, қол беруге жарамай қалып жүрме. Күнкілмен болады екен күндес егіз, күшенген бай тай сояр күндесеміз. Қол беруге жарамай қалма дейсің, жарамас құрдасыңды тілдесеңіз. Ол рас Ақтөбе мен Орал егіз, батыс шақта біздер біз ғұмыр бір кешеміз. Махамбет туған өлке айтпасаң да, Исатай жатқан жермен үндес егіз. Қателесіп отырсыз Жәнібекті, тарихтан тәлім алмас ұл десеңіз. Қолды беру дегенің сөз болып па, себебі бір жалғанып тұр көшеміз. Мен қолымды беруін беремін ғой, берген қолды алмай қап жүрмесеңіз. Әгейгәгім, әгейгәгім, әгейгәгім. Күмшелерден сақтасын дін бұзушы, түбәрадан сақтасын тіл бұзушы. Ассалаум ағалейкум көрерменге,
ақындарға көз салған күлі жыршы. Ринаттай айтыстың алдаспаны, дәл бүгін болып тұр ғой жүргізуші. Ринаттай ағамызға мың рахмет, інің едім ізетін білгізуші. Бірақ бізге жүрсіннің орны бөлек, демеңдер ауа райын бұл бұзушы. Өйткені ерманып жүрсін деген айтыстың сән мен мәнін кіргізуші. Бабадан қалған асыл өнерімді ЮНЕСКО назарына ілгізуші. Жайғана жүргізуші емес жүрсін, айтыстың айтын атын айтыс қылғызушы. Қапыда ақсақ болған айтысымды қайтадан аяғына тұрғызушы. Әлеге әдім, әлеге әдім, жомарттың жомарттығы бергенде, дананың даналығы көргенде, хабарласпай жүрсің деп мына маған құрдастан жалған сөзбен желгеніңде. Керісінше көрінбей кеткен өзің, басқа кейіп танытып демде мүлде. Тойыма шақырып ем келмей қалдың, жоға бармаймын деп бір жауап бермедің де. Тым болмаса телефонда көтермедің, сен сұрада достыққа көнбедің бе? Егер мені шынымен іздер болсаң, шамалы бір ізденіп көрмедің бе? Іздедім деп сахнада қол сермемей, саусағыңмен номерімді термедің бе? Шыныменен сағынсаң Жәнібекті, құтты болсын деп отауыма енбедің бе? Бармысың бауырымға сабылмай-ақ, армысың деп тойыма келмедің бе? Әгеге, әгеге, бауырымда қалған екен көңіл қатты, сол күні тимей қалды қолым қатты. 30-шы шілде сен той жасағанда бауыржан 29-ға толып жатты. Үйіме туған күнге қонақ келіп, төріме жақсы жайсаң қонып жатты. Жәнібек үйленіп неке қиып, сүннетін пайғамбардың орындапты. Жәнібектің бойдақтығы өлген күні бауыржан 30 жасқа толып жатты. Жәнібекте кернесе шабыт тойды, той туралы сұрағын тауып қойды. Өтежан Нұрғалиевті біз білеміз, Ақтөбенің ақыны алып бойлы. Ауылынан алдырып, ат жіберіп, Алматоны әуелден танып қойды. Биыл сол Өтежанға 85 жыл, Ақтөбе бастамайды, нағып тойды. Өтежанға бір көше бермедіңдер, жыр жазған ақын еді халық қойлы. Өз тойыңды отырсың өзің жырлап, не шығады сойғаннан арық қойды. Өтежанның тойы неге Жәнібектің тойының тасасында қалып қойды? Дұрыс қой терезеңді тең етуің, дұрыс қой керегені кең етуің. Менің тойым қайбір жыл өтіп кеткен, жөн болар ойыңызды жөн етуің. Өтежанның той егер тойланбаса, дәнеңе жоқ Жәнібектен көретұғын. Айтудаяқ айттық қой біздер қақсап, оған билік болмай тұр көнетұғын. Өйткені білесің біздің әкім, сендер жақтан біздерге келетұғын. Ақтөбенің әкімі өз ағаң ғой, мәселенің білмейсің неге түбін. Көшені де сол едіп беретұғын, тойға да сол ғой ақша бөлетұғын. Осындай сөзді айтқан уақытта, сөзді білші өзіңе келетұғын.
Bauırjanday bauırın bilip jürse Sögüşünü tügüşü jeñetinin Aktöbeni jamandagan uaqta Oraldın atına söz keletinin Agigagim, agigagim, ay Sen özü Bauırjanday beldülsün be Jayıktan Almatı Alatauday keldin şınga Jas otuzdan asqanşa boydaq jürgen Şiirmeden kurdasım şiirli olsın ba Kalağa hattıytıgın gülen jazıp Özünşe eldin qamın jep jürsün ba Odan da sen kızdarga hat jazsanşı Şıkkın gelse eger de sen bir şınga Anaşında mäz bolıp bir dem alıp Kelinin tamağın jep jürsün da Ahimat üylensin dep üy beripti Al sen bolsan kur qarap tek jürsün ba Joq alde hükümetke kat senip Basqaşa bir baylamğa kep jürsün ba Üydi bergen Ahimat katındı da Özi alıp beredi qoy dep jürsün ba Agigagim, agigagim, agigagim Ey, özine osı sözün onadı ma Boydaqtığımdı menin min kıladı ma Bağırım süyünçünde dayınday ver, cevabım dayın senin sırağına. Öz dalamdan bir sunkar tabıldı koy, dalanın men sekildi kıranına. Bağırım nekelesip koyganmın men, jibergenmin kız delge kudanı da. Jeneşeni jiberip kudaminen sırğa saldım, özümnün sınarıma. Ey Allah olsa kız ayağında toy jasaymın senin de altın sırğa kulağına. Ey öleğim menin kalay örülmeydi, öleğimdi bizden kazak ömürleydi, ömürdeydi. Bärine senin ağan kınalı dep Janibek sıvağasın bölüp jeydi. Akındarı birge dep jırladı koy abroyın kalayşa tögülmeydi. Eki elden akındarı bölünbese, akımderi dəl solay bölünbeydi. Ey, Janibek alqa toptı attağanda, oqsap şabu kerek koy aqtabanga. Osı jerden tağı bir jır aytayın. Men özü janı üyür jan emes edim jattağanga. Мен өзім ағзайықты жақсы көрем, мен үшін артық мекен жоқ ғаламда. Бізде әрбір ауданда өндіріс бар, еткен еңбек әрине бақта барма. Бәйтеректе алтын дән жайқалып тұр, егін көгере берсекен көк таламда. Қайпақтың қарбызынан бір жейсіз ғой ағзайық ауданына аттағанда. Теректіде шемекі май зауыты бар, майымыз нәр береді көп тағамға. Касталып Жәнібекпен бөкей орда, кәсібін ет өндірудің сақтаған ба. Еділбай қой жойылып кетер еді, жаңа қала тұқымын бақпағанда. Қара төбеде минералды су шығат, тас қаладан да минералды су шығады, және мия өседі тәтті оларда. Сырым деген қымыздың отаны ғой, арманда татқанды оны татпағанда. Жедің бе Кублей деген консервісін, Орал деген жазу бар қаптамамда. Бүкіл қазақ жылынып отыр бүгін, бөрліде жанып тұрған отталауға. Ақсайым көгілдір газдың астанасы, Ақсайды болмайды ғой мақтамауға. Жәнібек осы жерден қоштасайық, әлде дайынсың ба әлі тоқтамауға. Тәуелсіздік тәңірдің тәтті сыйы, сол сыйын мәңгі қылсын жаппар Алла. Ей, Орал жұрты газ беріп тұрған кезде, Қазақстан тоқтама тек каналға. Дейсің бе, жаттағанға барып жүрме, жаттамай-ақ жүредік алып жүлде. Тойыма шақырамын деп айттың ғой, ертең бірақ есіңнен танып жүрме. Келем деп келмей қалған әдетің мен шақырам деп шақырмай қалып жүрме әгегім әгегім ай Құрдастың сөзі мынау жылылық па Бұл айтыс тән өнер ғой ұлылық па
Kanservinin etin jep kördün be deyit. Ama orım ayta görmem mını jırtka. Aktöbe dey bak mekeninin balası edim. Bağırım sen de bugün mını kupta. Muğal jardın şılkısı tırgan kezde. Kanservinin etin jep şınırıp ba. Ağigagım, ağigagım, ay. Kasıralar kıranğa berse gendik. Kıyğular kıran kusta körse jemdik. Jeti kazına tügendip kazınağndı. Ruhına bolıp tır nerse berlik. Al endi ayır gömey ağındarın asıl dombırağa gip enselendik. Aytpese basarnanın başçıları mınday iş jasamay tır elsenerlik. Kaydağı jok kaptağan kalaulımdar. Bılıkka batır deldi belşeden nık. Рейтинг емес рухыңды оятқасын. Бекеңді елін сүйген ерше көрдік. Мырзақып бабамыздың бір сөзі бар. Бағасы бас бармақпен өлшенерлік. Әрбір қазақ шенеунік болғанымен, бірақ қазақ бола алмайды әр шенеунік. Әгегәнің, әгегәнің.